Tamstai. Rentan narak support khlai tongdi tebo video naimanan bagai hike dakina video update manan hike all notification on khlai dip rentan narak hike tamastai. Pura lengtha pura lengsuka tamastai pura samung khlai tongo ang ta pura ei bisingo habisi samung ma khayo naimanai pura bisingo pura tamhin pura nok tangjak seram tera mongoi tongjak belai lengsugo ko ante bijang thanai oyango bortonga na khantongo bahengke tastai pura bol Bro mai jana nai mana ani face de pura kubang ma tabok khlai tai tongko samung kudur khaijak hige oborlai tabak pura fitting obok khulangna bagai tin khulangna bagai pura obo nangnai
tamahing sampol kata sampol obo nangnai obo kwrwi ke mistri rokni sara obo kwrwi ke obo tabok borok ti tongo hisao manna putika ke borok ti khete bo khlainai tin rok no khulongnai motamoti bising rok ni jotang tabok ti khlai paraka phataro ke friend rok naitongni video no pulanjar paithak pusung to. Rajesh aste Rajesh samung khayo